Itu adalah seharusnya menjadi tiga mata pertama untuk Indonesia di pusingan kelayakan kali ini. Itu tesis aku. Media tetangga, seperti Malaysia, turut menyoroti polemik terkait permintaan Bahrain agar laga tandang melawan Indonesia digelar di tempat netral. Mereka menyebut langkah Bahrain tersebut sebagai tindakan konyol dan menilai Bahrain takut menghadapi kekuatan timnas Indonesia di kandangnya sendiri. Takut main di GBK. Ini adalah hal paling konyol yang pernah abang dengar. Federasi Sepak Bola Bahrain meminta agar laga kedua Indonesia versus Bahrain untuk putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia tahun depan dipindahkan ke tempat neutral atau dimainkan di luar Indonesia demi alasan keamanan. Permintaan tersebut menyusul serangan online yang diterima timnas Bahrain dari netizen Indonesia usai insiden kecurangan wasit pada pertemuan pertama mereka. Sejujurnya bukan hanya supporter Garuda saja yang marah kepada timnas Bahrain. Kami yang neutral juga kesal dengan perilaku mereka. Dari para pemain Bahrain yang suka berguling-guling di padang dan mendapat bantuan dari wasit, kepada penggemar Bahrain melakukan tindakan yang tidak layak dengan mengejek dan menghina lagu kebangsaan Jepang serta menyoroti pemain dengan laser. Dan kemarin seorang influencer terkenal Bahrain mengejek Indonesia dengan mengolok-olok lagu kebangsaan Indonesia saat kalah dari China. Bagi abang, laga kedua Indonesia versus Bahrain harusnya berlangsung adil dan tetap dimainkan di GBK. Jangan jadi AFC Mafia. Biarkan Bahrain dibantai cukup banyak di padang atas tindakan mereka sebelumnya. Pasukan Bahrain takut dengan timnas Indonesia. Dalam game yang lepas, Bahrain rasuah wasit, tetapi sekarang mereka nak rasuah FIFA dan juga AFC. Memang bapa. Pasukan Bahrain mahu perlawanan menentang Indonesia ditukar ke lokasi yang baru demi keamanan. Tetapi PSSI mahu perlawanan ini berlangsung dekat Indonesia. PSSI akan membuat surat kepada AFC dan mereka akan menjaga keamanan pasukan Bahrain. Kalau pasukan Bahrain takut sangat lawan dengan timnas Indonesia, lebih bagus duduk dekat rumah nonton Upin Ipin saja lagi bagus. Bahrain takut nak datang Indonesia? Serius lah. So, baru-baru ni Bahrain Football Association ada mengeluarkan statement berkaitan dengan insiden yang berlaku pada tempoh hari. Mesti orang-orang Indonesia tahulah pasal apa yang kena dua sama last minute tu kan. Even sudah pun minit 99, tiba-tiba referee tak tiup whistle dan Bahrain dapat gol kedua. Jadi sejak daripada itu memang social media Bahrain, player apa semua memang kena attack lah dengan orang-orang Indonesia. Jadi Bahrain FA pun mengeluarkan statement pasal benda ni. Dan dalam statement perenggan seterusnya, dia tulis mereka merisaukan keselamatan player-player Bahrain bila bertandang ke Indonesia nanti. Tahu takut, tahu cuak. So, dia mencadangkan untuk menukar venue, menukar tempat yang mana mereka akan berlawan dekat luar Indonesia. Boleh pula. So, memang banyak betul dia demand. First, dia demand tak nak datang Indonesia. Yang kedua, dia demand perlawanan seterusnya antara Bahrain dan Indonesia tidak diadakan di Indonesia. Bukan di Jakarta, Bandung, apa semua tak ada. Dekat negara lain. Okey. PSSI telah pun mengeluarkan statement menjawab kepada statement Bahrain ni yang dia kata mereka nak perlawanan itu diadakan di Indonesia. Mereka akan memastikan pemain-pemain Bahrain ni selamat, tidak diserang oleh penyokong-penyokong Indonesia lah. So, korang komen pendapat korang dekat bawah, setuju ke tidak dengan statement Bahrain ni? Bagi aku simple sahaja. Kalau Bahrain tak nak lawan di Indonesia, mengikut rules, mengikut peraturan, Bahrain straight away akan kehilangan 3 mata. Okay? Kalau dia tak nak datang Indonesia, maknanya match tu forfeit lah. Maknanya Indonesia dapat 3 poin mudah-mudah sahaja tanpa berlawan. Tapi bagi aku, mestilah penyokong-penyokong Indonesia nak Bahrain datang ke Indonesia. Mereka tidak sabar untuk perlawanan ini berlaku. Walaupun lambat lagi sebenarnya. Tak silap aku, bulan Mac pada tahun 2025. Lambat lagi. Saya menonton daripada awal sampai habis. Itu adalah seharusnya menjadi tiga mata pertama untuk Indonesia di
di pusingan kelayakan paling ini. Itu tesis aku. I feel the same way. Mungkin dia macam ni lah. Aku tak nak sampai tahap yang aku mengatakan ada elemen korupsi ataupun ada elemen menipu. Kalaupun ada tak apa. Itu nanti. Because ramai yang pernah ada beberapa individu yang pernah aku berbicara dengan yang mengatakan bahawa ini adalah seorang pengadil yang memiliki etika yang tinggi, nilai etika yang tinggi. So aku tak kenal pengadil ni, aku tak pasti dengan track record dia. So aku tak nak komen pasal keputusan-keputusan dia ni adalah premeditated ke apa, tak ada. Tapi bagi aku, it is very possible untuk seorang pengadil melakukan kesilapan. It's very possible, right? Disebabkan the concept of injury time ni adalah benda yang subjektif. Aku faham bahawa bila seorang pengadil di tepi tu mengangkat board yang menunjukkan X amount of minutes, konsepnya adalah X itu minimum. Ada possibility yang akan tambah. X itu minimum. Aku faham prinsip tu. Tetapi tak ada mekanisme yang jelas untuk berapa minit hang kena tambah, sebab itu terpulang kepada referee dan game management dia. Budi bicara, game management, evaluation dia of time wasting, of breaks in play. Dan bila ada subjectivity di tahap sebegitu, sentiasa akan ada ruang untuk kesilapan. Dan bagi aku, sejujurnya Faiz, malam tersebut referee membuat kesilapan. Memang buat kesilapan. Sebab aku faham 6 minit tu ada beberapa breaks in play. Tetapi bila aku berulang kali tengok 6 minit, sebab ada orang potong clip that last 6 minutes, the last 9 minutes, 9-10 minutes, bila hang tengok berulang kali klip tersebut, at some point hang akan rasa macam no, at paling-paling pun hang tambah 1 atau 2 minit. Sebab tak ada event yang 1 atau 2 minit. Dia bukan sampai hang tambah 3 minit, 4 minit. No, it makes no sense for 3 or 4 minutes. So I can understand kenapa penyokong-penyokong Indonesia rasa macam mereka, they were robbed from kemenangan pertama di pentas kelayakan Piala Dunia pusingan ketiga. I can really feel that. Aku boleh faham kekecewaan itu, kerana kalau ini adalah pasukan Jepun yang dah biasa lalu qualification, yang dah biasa main Piala Dunia, yang kalau game ni kalah, next game confirm menang, dan kesilapan-kesilapan macam ni takkan amplified. Apa mak? Tetapi kalau hang letak diri hang in the position of Indonesia, kalau Malaysia berada di situ pun, this is a once in a lifetime opportunity to qualify for the World Cup. Every point matters. So hang akan rasa kekecewaan tu. That's the thing. Bukan aku kata pengadil tak boleh nak buat keputusan yang salah, tetapi melihat kepada jenis kesalahan itu agak tak masuk akal dengan status dia sebagai seorang pengadil yang disegani di Asia ini. At this point, bukanlah aku nak kata it was certain for Indonesia untuk membawa pulang 3 mata, tetapi kalau kita lihat barisan pemain yang ada pada malam tersebut, seharusnya mereka got it over the line. Tetapi itu tak terjadi. Aku ingat lagi, aku dengan Azwar ada tengok sejurus sebelum gol tersebut, ada insiden di mana Witan, seharusnya Witan sama ada dia bawa bola sampai hujung dan just shield the ball ataupun apa, buatlah apa pun, jangan hilang bola. Tetapi dia membuat satu kesalahan, dia passing to the on-rushing Nathan Chua On ke siapa, I can't remember. Tapi ada satu pemain yang tengah on-rushing, dia pass kat pemain tu, kena kaki pemain tu, terus turn over, dan itulah bermulanya serangan yang menghasilkan gol untuk Bahrain. Tetapi ini harus diingat, salah satu pasukan yang masih lagi dalam pembikinan, ada antara pemain ni tidak pernah bermain sesama sendiri sama sekali sebelum ini. Itu harus dipuji juga kerana round 3 WCQ adalah bukanlah satu medan yang mudah. Betul. It's the highest international competition in Asia selepas Piala Asia. Bahkan Malaysia menyebut kompetisi round 3 Piala Dunia adalah kompetisi yang tinggi. Rintangan pun banyak untuk dilewati. Maka dari itu mengapa di Asia Tenggara hanya satu yang lolos ke ronde 3, yaitu Indonesia.